Boire de l'eau à la source, se rafraîchir à un ruisseau, à la montagne, marcher le long de la plage à la mer, les vagues mouillent mes pieds, s'allonger. Et regarder le ciel tout entier. Voir les fleurs pleines de gouttelettes, la rosée à l'aube. J'ai soif. Boire de l'eau qui pétille à la paille. Prendre un bain, jouer dans la mousse. Je m'appelle Lucille et avant, j'étais une enfant. Avant, je me souviens, je jouais avec l'eau, je la laissais couler, je sautais dans les flaques à pieds joints, je sortais sous la pluie sans parapluie et j'étais toute mouillée. Je me jetais dans la mer. Je courais, je sautais, je flottais. Je me laissais bercer par les vagues. Je faisais même la baleine. Et je l'entendais chanter sous l'eau. J'arrosais le jardin. Et je restais jouer sous le jet d'eau. J'attrapais des têtards pour les relâcher. J'avais des poissons rouges. J'avais des bottes en caoutchouc. L'eau et moi, c'est une longue histoire. Je me souviens, goutte à goutte. Ne joue pas avec l'eau. La freine pas. C'est elle qui joue dans les gouttières, roule sous les ponts, entraîne les moulins. Goutte d'eau, goutte d'eau, goutte d'eau, goutte d'eau. Elle est l'alliée du ciel et du sous-sol. Elle a la patience et le temps. Le temps qui passe.
À goutte. Quand j'étais enfant, j'avais un parapluie. Depuis le début de la vie sur Terre, ce sont les mêmes. Elles voyagent entre ciel et terre sans cesse. Mais toutes les gouttes d'eau n'ont pas la même chance dans la vie. De l'eau. Un microbe. De l'eau et des microbes. Mmh.
C'est comme ça que tout a commencé. C'est parce que les nénuphars ne sont pas des tapis volants que les grenouilles apprennent à sauter. La goutte s'est faite légère grâce au soleil, si légère qu'elle s'est envolée. Elle s'est couchée dans un nuage et avec le vent, elle a fait un long voyage. Après ce long voyage, elle s'est laissée tomber du nuage. Elle s'est laissée glisser sur les pétales. Elle a rebondi sur les feuilles et elle a continué son chemin. Le chemin l'a guidée jusqu'à la terre.
J'aime l'eau. Goutte d'eau. D'où viens-tu, goutte d'eau? De la pluie? Des tuyaux. Des nuages là-haut? De la source? Bon voyage, goutte d'eau. Tu circules, tu coules, tu jaillis, tu dors, tu bouillonnes, tu t'évapores, tu rebondis, tu roules, tu éclabousses, tu mijotes, tu clapotes, tu te jettes en cascade. Dans le lavabo pour me brosser les dents. Un tuyau, deux tuyaux, mais trois tuyaux, quatre tuyaux. Un tuyau, deux tuyaux, mais trois tuyaux, quatre tuyaux. Sept tuyaux. Huit tuyaux. Neuf tuyaux. Dix tuyaux. La maman des poissons, elle est bien gentille.
La maman des poissons, elle a l'œil tout rond. On ne la voit jamais froncer des sourcils. Ses petits l'aiment bien, elle est bien gentille. Et moi je l'aime bien avec du citron. Je me souviens, il me disait « Sois patiente, ne fais pas de bruit, tu vas effrayer les poissons. » Et moi, je suis là, tout près de toi. Le silence nous berce. Le clacotis des vaguelettes fait sa chansonnette. Je peux monter si tu veux. T'es prêt? Il fait nuit, la lune est là, elle nous voit, elle semble triste, la goutte d'eau devient flocon, la lune pleure comme il pleut dans mon cœur, il fait froid. De pluie tombe d'un nuage, tombe dans la ville, pas de chance. Goutte d'eau malade s'échappe des cheminées d'usine.
goutte triste sur ma joue. Lointain, l'ouragan s'agite. L'éclair fend le ciel. Le tonnerre rugit. Mais je n'ai pas peur. Je n'ai pas peur. Les poissons, les nageurs, les bateaux transforment l'eau. L'eau est douce et ne bouge que pour ceux qui la touchent. Pour les poissons, pour les nageurs, pour les bateaux qu'elle porte et qu'elle emporte. Thank you.
La goutte a de la chance. Elle n'a pas de soucis. Elle se la coule douce, le jour comme la nuit. Et en sortant de sa source, tout doucement, sans bruit, sans sortir de son lit, elle s'en va jusqu'à la mer. En passant par là, depuis le début de la vie sur Terre, ce sont les mêmes. Elles voyagent entre ciel et terre sans cesse. Mais toutes les gouttes d'eau n'ont pas la même chance dans la vie.